Хәлыбзиақәа, акыр иаԥсоу ателехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Гәдоуҭатәи ахәышәтәырҭаҿы ааигәа иқәыргылаз акомпиутертә томограф аиҭашьақәыргыларазы Урыстәылантәи аспециалистцәа Аԥсныҟа иааит. Агәабзиарахьчара аминистр Ҭамаз Ҵаҳнакиа аинформациатә маҵзура «Аԥсныпресс» иаиҭаз адыррала, уажәы дара амыруга аремонт азура иаҿуп. Уи азын иааргеит иаҭахыз ахәҭақәа зегьы. Аспециалистцәа ишазгәарҭо ала, атомограф ахаҭабзиара ҳаракуп. Аусура аиԥҟьарагьы зыхҟьаз дук хара имгакәан идырҽеиуеит. Аҟәа ақалақь ахада Беслан Ешба ақалақь асоциалтә еиқәыршәара аусбарҭақәа аԥкрақәа ралагаларазы ақәҵара инапы аҵаиҩит. Ачымазара зыхьыз рхыԥхьаӡара иахьацлаз иахҟьаны, анаҩс уи аламырҵәаразы, иара убас ақалақь асанитартә ҳақьым хада Алла Белиаева лабжьгарақәа инарықәыршәаны, абас еиԥш аӡбамҭа идикылеит ақалақь ахада. Убри инақәыршәаны, зыӡбахә ҳәаз аусбарҭа аусзуҩцәа акарантин ахь ишьҭуп ҳазҭоу амза 12 инаркны 26-нӡа. Иара убас иахьа инаркны аҩбатәи абжьаратә школи 10-тәи ашьхаруаа рышколи рҿы ҩымчыбжь аҵаратә процесс аанкылоуп. Абри аҩыза ақәҵара аднакылеит Аҟәа ақалақь аҵара аусбарҭа. Аҳҭнықалақь егьырҭ ашколқәа зегьы аус шыруц ирулоит. Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрра миллионк инеиҳаны рыхә ахәшәқәеи амедицинатә мыругақәеи Гагратәи ахәышәтәырҭа хада иарҭеит. Аминистр ихаҭыԥуаҩ Вахтанг Аҩардан ахәышәтәырҭа гәеиҭеит, уи ачымазцәа рыдкыларазы иахьынӡазхиоу аилкааразы. Гагратәи ахәышәтәырҭа аҳақьым хада Виачеслав Аргәын иажәақәа рыла, иахьатәи аамҭазы ачымазара зыхьуа рыхәшәтәразы 20 ҭыԥ хиоуп. Уажәазы ҳара ҳҿы ковид-19 зыхьуа аӡә дышьҭоуп, даҽа хҩык иарҭаз атест гәаҭара алҵшәа иазԥшуп, иҳәеит Аргәын. Аԥҭекақәа рҿы ирҭиуа акоронавирустә ҿкы уцәа иалоу-иаламу шьақәзыргыло аекспресс-тестқәа рыгәра абанӡагатәу? Абри азҵаара акыр ацәажәарақәа ахылҿиааит аҵыхәтәантәи аамҭазы асоциалтә ҳақәа рҿы. Ус еиԥш иҟоу атестқәа Агәыӡера аҳабла аԥҭекақәа руак аҿы иҟоуп ҳәа адырра ҳауит. Ҳкорреспондентцәа еилыркаауан уи аинформациа ахьынӡаиашоу. Ауааԥсыра ковид-19 азы аекспресс-тестқәа архәар ауеит ҳәа аларҵәара змоу аинформациа ахьынӡаиашоу аилкааразы ҳара ҳарҭааит Агәыӡера иҟоу аԥҭекақәа. Урҭ руак уҩналаанӡа улаԥш иҵамшәар залшом ашә аҿы икыду абӷьыц. Уаҟа иануп ахәшәҭирҭаҿы акоронавирустә ҿкы шьақәзыргыло аекспресс-тестқәа шырҭиуа. Афармацевт ҳанлазҵаа уи шьақәлырӷәӷәеит, аха акамерахь ацәажәара мап ацәылкит. Здравствуйте. А у вас есть экспресс-тесты на COVID-19? Да. Сколько стоит? 1800. 1800, да? Много их ещё? Ну, есть. Как часто их завозят? Вот только завезут. Арҭ аекспресс-тестқәа ахьынтә иаарго, насгьы аҭиразы шаҟа рымоу аԥҭекаҿы аҳәара мап ацәыркит. Анаҩстәи ахәшәҭирҭаҿы излаҳарҳәаз ала, аҿкы шьақәзыргыло аекспресс-тестқәа рымаӡам, аха иааргараны иҟоуп. Даҽаџьара ирҳәеит атестқәа шрымам, раагарагьы ргәы ишҭам. Ауааԥсыра анадыххыланы иаархәо аекспресс-тестқәа ахәшәҭирҭақәа рҿы иахьцәырҵуа, урҭ рхаҭабзиара ахьынӡаҳараку иазааҭгылеит аҳәынҭқарратә унитартә наплакы «Аԥсны фармациа» аҿы. Экспресс-тесты на выявление ковида, да, они, в принципе, на прилавках по аптек имеют право появляться, как и любой другой, в общем-то, фармацевтический либо препараты, имеющие к этому отношение. Формально, с законной точки зрения, здесь никаких проблем нет, но у самих тестов должна быть сертификация. Учитывая, что данная категория сейчас у нас не сертифицируется, здесь у нас и подходит сертификация Российской Федерации, если они завезены с Российской Федерации. То есть при наличии этой сертификации тест может использоваться. Аспециалистцәа ражәақәа рыла, аԥҭекақәа рҿы ирҭиуа аекспресс-тестқәа рыла ишьақәыргылоу аҭакқәа рыгәрагара уадаҩуп. По той информации, что у меня есть, гарантированного результата нет. Хотя бывает совпадение. То есть есть вероятность, что покажет правильно, есть вероятность, что может быть ошибка. То есть фактор ошибки, насколько я понял, выше. Ажәакала, аекспресс-тестқәа рылҵшәақәа ахьынӡаиашоу аҵыхәтәанынӡа еилкаам, убри аҟнытә дарбанызаалак ихазы иӡбароуп уи аахәара ахәҭоу иахәҭаму. Амра Зарандиаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрраҿы имҩаԥысит аусбарҭа амедицинатә усзуҩцәа реилацәажәара. Уи мҩаԥигон аминистр Лев Кәыҵниа. Уаҟа изҵаара хаданы иқәгылан уахгьы-ҽынгьы Гәдоуҭатәи агоспиталь аҟны аҷаԥшьара амҩаԥгаразы аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра иҟанаҵаз аԥшькара. Ас еиԥш азҵаара ықәгылеит атәыла агәабзиарахьчара аусхкаҿы аҳақьымцәа ахьазымхо иахҟьаны. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аҳақьымцәа раԥхьатәи агәыԥ иахьа ахәышәтәырҭаҿы аҷаԥшьара иалагеит. Урҭ рнапы иануп ачымазцәа ахәышәтәырҭахь инанагаанӡа ацхыраара лас рыҭареи рымҩангареи. Иазгәаҭатәуп акоронавирус ҿкы ацәацәыхьчаразы уаанӡагьы ауснагӡатәқәа анымҩаԥыргоз аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аҳақьымцәа Аԥсни Урыстәылеи рҳәааҿы аус шыруаз. Иара убас аҩнеихагыла дуқәеи аҳәынҭқарратә обиектқәеи рҟны изыхәҭаз арыцқьаратә усурақәа мҩаԥыргон. Ачымазара ҿкы иахҟьаны ҳтәылаҿы аԥкрақәа шалагалоугьы, иҳаҩсыз аԥсшьара мшқәа раан ачарақәа мҩаԥган. Уаҟа заҟаҩык ачымазара рыхьыз атәы иахьазы аҳәара уадаҩуп. Уи агәҭынчымра рызцәырнагоит ҳауаажәлар. Аепидемиологиатә ҭагылазаашьа шыуадаҩу хшыҩзышьҭра азуны иахәҭазар ҟалап аҽынкылара. Ус анакәымха, аԥкрақәа еилазго ахьырхәозарц. Есыҽны аковид чымазара зыхьуа рхыԥхьаӡара еиҳа-еиҳа иацлоит. Мызкы аԥхьа уахыки ҽнаки рыла ичмазаҩхоз рхыԥхьаӡара 50-ҩык ирхымсуазҭгьы, уажәы урҭ рхыԥхьаӡара 100-ҩык иреиҳауп. Ҳтәыла аҳақьымцәа имыцәа-имтәа рыԥсҭазаара ашәарҭара ишҭагылоугьы, ачымазаҩцәа реиқәырхаразы руалԥшьа нарыгӡоит. Агәабзиарахьчара аминистрра аинформациала, уахыки ҽнаки ачымазаҩ ӷәӷәа ихәышәтәразы иарту ахарџь 50 000 мааҭ иреиҳауп. Агоспиталь иҭашәаз ачымазаҩ зегьы инариҵо ҩымчыбжьа дышьҭоуп, мчыбжьык аԥхьа ачымазаҩцәа рыхәышәтәразы аҳәынҭқарра иазунажьыз аԥара 55 миллион мааҭ иреиҳан. Уи ахыԥхьаӡара есыҽны иазҳауеит. Ари иҟоу фактуп. Аха џьоукы-џьоукы иҟоу аепидемиологиатә ҭагылазаашьа хырҩаҭаны ачарақәа руеит. Иҳаҩсыз аԥсшьара мшқәа рзы иҳамоу адыррақәа рыла, Гәдоуҭа араион ҩ-чарак ыҟан, ахара идуп ачара зуз ауаа ахьеизигаз. Уи днаиваргылан ахара идуп аԥара арҳара зегь раԥхьа иргылан ачараурҭа қьырала аҭара иақәшаҳаҭхаз аԥшәмагьы. Аспециалистцәа излазгәарҭо ала, чарак аура 100-ҩык инареиҳаны ауаа ргәабзиара ашәарҭара иҭанаргылоит. Шьҭа 12 разы ари афакт иақәыӡбарц Гәдоуҭа араион ахадараҿ имҩаԥысит аизара. Уи рхы аладырхәит араион анапхгареи ақыҭақәа рхадацәеи, араион асанитартә ҳақьым хадеи. Инга Ҷанба дазааҭгылеит аепидемиологиатә ҭагылазаашьа даара ишуадаҩу, ачарақәа рура аанкылара азҵаара ихымԥадатәины ишықәгылоу. Аҳақьым лажәақәа рыла, мчыбжьык аԥхьа ируз ачарақәа ирыхҟьаны ахәышәтәырҭахь инанагаз рхыԥхьаӡара маҷым. Ачарақәа убри иаанкылатәуп. Убас еиԥш иҟалеит, абарҭ ачарақәа зуз жәла-жәлала иаҳдыруеит ҳраион аҿы. Убри ашьҭахь 20-ҩык, 30-ҩык, 40-ҩык убас иҟоуп, ачымазаҩцәа абольницаҿы иаанагоит. Иаанаҳкылароуп ачарақәа, аԥсхәрақәагьы ҟаҳҵозар, убригьы иаармаҷны зынӡа ирӷәӷәатәуп убри аус. Иаҳмырӷәӷәаргьы, иҟалаӡом. Ааԥын ҳазҭагылаз иҟази ахымҩаԥгашьа, иара авирус ҳазҿу ахымҩаԥгашьеи уажәи зынӡа еиԥшӡам. Иаҳа аҽарцәгьеит, иаҳа ирласны ачымазаҩ иҭагылазаашьа цәгьахо иалагеит. Аизараҿы еизаз иазгәарҭон иахьа араион аҟны иҟоу аҭагылазаашьа шымариам. Аҳәара ҟаҳҵоит ақыҭақәа рҿы, ақалақьқәа рҿы ауаа амцхә аизара ҟамҵакәаны аԥсра ҳзахылԥом, аха ацәымзагьы ааиуеит аԥсра амшьҭахь. Иара убраагьы излауала иахыгӡа ҟалоит ашықәсахь иаармажьӡаны, излауала ауа аҭынха ачара акәзар, зынӡак аҟаҵара иахьатәи аамҭа ачара ахырԥашьа амоуп, избан акәзар, уи аҿҳәара уҭароуп, аҿҳәара ануҭалакгьы иахурԥар уи ҟалоит. Ачарақәа уара зынӡак иаанкылатәуп. Гәдоуҭа араион ахада Баграт Боџьгәа ас еиԥш афактқәа азинхьчаратә усбарҭақәа адыԥхьаланы иахьырхәлахоит, иҳәеит иқәгылараҿы. Ҳарҭ есымчыбжьы ахадацәа ҳаиқәшәоит, ҳалацәажәоит апроблемақәа иҟоу, раԥхьа инаргыланы ҳарҭ ҳазхьаауеит, ачараура аӡбахә, аԥсхәрақәа роума, убри ҳҽаанаҳкылароуп, ҳаизхәыцроуп. Уажәы ааигәа асалон аҿы ачарақәа ируаз ирыхҟьаны ачымазара рыхьеит ҳауаажәлар, аҳәара ҟаҳҵоит, амилициа аганахьалоума, ҳауаажәлар рганахьалоума, ацхыраара ҳарҭоит, санэпидстанциа роума, ҳҽаанаҳкылартә ачара аура. Ачара зуз асалонқәа реиҳабацәа азакәан аганахьала иахәҭоу иақәыршәахоит. Иахьазы ачара ахьыруа азалқәа реиҳабацәа ахараԥса рықәҵатәуп, насгьы урҭ аԥарақәа цхыраагӡак аҳасабала Гәдоуҭатәи агоспиталь иаҭазааит ҳәа рыԥхьаӡоит ҳуааԥсыра аӡәырҩы. Аха егьа хараԥса ушәаргьы, дарбанзаалак еиликаауазароуп ԥарала ауаҩы иԥсҭазаара шузаамхәо. Ишәгәалаҳаршәоит, оперативтә штаб аинформациала коронавирус иахҟьаны рыԥсҭазаара ишалҵхьоу 20-ҩык инареиҳаны. Иҟалап арҭ ахыԥхьаӡарақәа рышьҭахь иаамҭазар аҽынкылара. Иалагалоу аԥкрақәа рықәныҟәара аҭахуп ҳәа ҳабжьаргоит агәабзиарахьчара аминистрра. Иахәҭоуп ҳәа иҳаҳаԥхьаӡоит мчыла ахьырхәра аҟынӡа аҭагылазаашьа анамгара. Ҳара ҳмилаҭ зламаҷу ала ԥсҭазаарак аиқәырхара акыр ихадоуп. Дениза Гергиаԥҳа, Енвер Арџьениа, Адам Рџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа ақәҵара инапы аҵаиҩит Аконституциатә реформазы акомиссиа аԥҵаразы. Уи хықәкыс иамоуп аҳәынҭқарратә мчреи анапхгареи рсистема ареформа азура, Аԥсны Аконституциа аԥсахрақәа ралагалара. Акомиссиа иалоуп ҳтәылаҿы иеицырдыруа аԥышәа змоу азиндырҩцәа, ауаажәларратә усзуҩцәа. Уи напхгара алҭоит Жәлар Реизара актәи ааԥхьара адепутат, аҳәса рассоциациа ахантәаҩы Нателла Акаба. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа Аԥсни Урыстәылеи рзакәанԥҵарақәа реиқәыршәара шьаҭас иаҭаны аҩ-ҳәынҭқаррак ирзеиԥшу асоциалтәи економикатәи база ашьақәыргыларазы апрограмма апроект аԥҵаразы аусутә гәыԥ еиҿкаазарц ақәҵара ҟаиҵеит. Урҭ дҵаны ирыҭоуп апроект аиқәыршәаразы ажәалагалақәа аздырхиарц. Аусуратә гәыԥ иалоуп Аԥсны атәыла аиҳабыра рхаҭарнакцәеи апарламент адепутатцәеи. Уи напхгара аиҭоит атәыла ахада иусбарҭа анапхгаҩы Алхас Кәыҵниа. Жьҭаарамзазы Риҵатәи агәаҭаратә пункт аҿы ирҭиз абилеҭқәа рыхә 40 миллион мааҭ артәоит. Уи 23 миллион рыла еиҳауп ҵыԥх жьҭаарамзазы ирҭиз аасҭа. Абри атәы иҳәеит Риҵатәи амилаҭтә парк аиҳабы Адамыр Багаҭелиа адырраҭара «Амчра» иаиҭаз аинтервиу аҿы. Иажәақәа рыла, ачымазара ҿкы иахҟьаны сынтәа акурорттә сезон ихьшәаны иалагеит. Аха аамҭа кьаҿк иалагӡаны аусзуҩцәа ирылшеит аԥсшьаҩцәа рыдкылара. Адамыр Багаҭелиа ишазгәеиҭаз ала, уажәы аӡынтәи аамҭа аҽазыҟаҵара иаҿуп. Асы ықәызго атехника аахәара азгәаҭаны ирымоуп. Убри аан Риҵатәи апарк анапхгара ирылшеит рашәареи ԥхынгәи рзы аусзуҩцәа ирзыршәараны иҟаз ауалафахәгьы рыҭара. Август месяц 20 шықәсатәи ҳазну амз, абарҭ абилеҭқәа иаҳҭиз иҟанаҵеит 48 миллион аԥара. Сентиабр амз иҟанаҵеит 40 миллион аԥара. 19-тәи ашықәс азы август месяц 36 миллион аԥара ҟанаҵеит АКПП. Сентиабр месяц 19 шықәса рзы иҟанаҵеит 17 миллион аԥара. Сынтәа ҳазну ашықәс азы сентиабр иҟанаҵеит 40 миллион аԥара. Аха аусқәа ҳаԥхьа ишьҭоуп, аҩымзтәи азарплата долг иахшьыз аԥара ираҳҭахьеит. Насгьы абра ижәдыруеит, абилеҭ ахә иҟоуп 350 мааҭ. Августи сентиабри ирылагӡаны 25 миллион инреиҳаны Гәдоуҭа абиуџьет, Гәдоуҭа араион иалаҳҵахьеит. Ҳарҭ ҳгәыӷуеит убас абри ачымазара Аԥсны акәым, иара анҭыҵгьы ачымазара ҳԥырхагамхар, аӡынра ҳҽазыҟаҳҵар ҳҭахуп, атуризм иаанымкылаӡакәа. Уи аҟнынтәи ара Шьхарами, нас ижәымдыруеи, 1000 метра изынаԥшуа высота ыҟоуп. Асы рацәаны илеиуеит. Риҵатәи апарк иамаӡам абри асы зрыцқьо атехника. Абыржәы хымш-ԥшьымш раахеижьҭеи убри аус аӡәӡәалара ҳаҿуп. Иара ахәгьы маҷӡам, 8 инаркны 10 миллионк рҿынӡа иркуеит убри атехника, снегоуборочная единица. Убри ааҳхәап ҳәа ҳҽазаҳкит, иазхо аԥарагьы ҳамоуп. Алафахәы ааныжьны убри аахәарагьы аԥара макьана иҳамоуп. Ашәышықәса иахаану, Тҟәарчал араион Ҵарча ақыҭан инхо Неба Шәлыман-иԥҳа Гамсаниа шәышықәса лхыҵит. Убри аҳаҭыр азы зиубилеитә шықәса ҭаацәашәала иазгәазҭоз илҭааит Тҟәарчал араион ахадара анапхгаҩцәа. Неба Гамсаниа длыдныҳәалеит араион ахада Исидор Дачиа. Иланаишьеит агәаларшәагатә ҳамҭақәеи аԥаратә цхыраакцеи. Илзеиӷьеишьеит агәабзиара, аҭаацәаратә маншәалара. Неба Шәлыман-иԥҳа ҩеибашьрак ирхаану ԥҳәысуп, дызнысхьоу амҩагьы даара иуадаҩын. Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡа аан, зымчқәа еибыҭаны аус зуаз рыгәҭа дрылагылан. Ақыҭанхамҩа аусқәа зегьы рӷьырак аҳәсеи ахәыҷқәеи ракәын зыбӷа иқәыз, еибашьра иҟаз ахацәа рзгьы аус руан дара рхазгьы. Ақыҭанхамҩа аџьа аветеран аамҭа аҭагәҭасрақәа ирыхҟьаны ахьааи агәырҩеи лхылгахьеит. Иахьа лааԥсара пату ақәҵаны дызбо лыхшареи лмаҭацәеи дрылагәырӷьо аҩнаҭаҿы ирабжьылго рацәоуп. Урҭ зегь раԥхьа игылоуп аламыси ауаҩреи аԥсуареи. Ева Соломоновна, шәыдысныҳәалар сҭахуп шәымшира, даараӡа, даараӡа иԥшӡоуп ари амш. Аҳәынҭқарра ахьӡала, администрациа ахьӡала, абри иқәынхо аԥсуа жәлар рыхьӡала ишәыдысныҳәалоит агәабзиара, шәагымзааит Аԥсынра, иҵегь ирацәаны аамҭақәа шәхыжәго, даараӡа џьабаа жәбахьеит аԥсуара азыҳәан, ақыҭа аусура азыҳәан, шәагымзааит Аԥсынра, шәадныҳәалазааит иахьатәи амш, даараӡа иԥшӡоуп шәымшира, уи акырӡа амшәымҩасит, ацәгьагьы аҟан, абзиагьы аҟан, аха ирацәахааит абзиара Аԥсынтәыла, ирацәахааит шәыҩнаҭаҿы абзиарақәа, шәадныҳәалазааит, абарҭ ҳахьӡала зегьы абзиара шәымазааит, агәабзиара Анцәа ишәиҭааит. Аԥсны аҳәынҭқарра акультура аминистр Гәдиса Агрба лиубилеи лыдиныҳәалеит Адыгатәи Ареспублика аҟазара зҽаԥсазтәыз арҿиаҩы, аҳәынҭқарратә хортә капелла адирижиор хада, Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара занашьоу Аԥсны жәлар рартист Нора Аџьынџьал. Шәара абаҩхатәра ду змоу уаҩуп, шәымчи шәылшареи ирыбзоураны аҳәынҭқарратә хортә капелла апрофессионалтә ҩаӡара ламырҟәыкәа иахьа уажәраанӡагьы ихьӡырҳәаганы аԥсуа сценахь ицәырҵуеит. Адирижиортә баҩхатәра шьахә аусура ацәымаашьара, аиҿкааратә усқәа рахь ишәымоу аҟыбаҩ, хацәнамырха аус азнеира. Абарҭ зегьы ирыбзоураны шәара ишәырҳаит аҳаҭыри апатуи. Напхгара азыжәуанаҵы аҳәынҭқарратә хортә капелла иаиуит азхаҵара Аԥсны анаҩсгьы аҳәынҭқарра аҳәаақәа рынҭыҵгьы. Гәыкала ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара, аԥхьаҟагьы арҿиаратә еихьӡара ҿыцқәа, абас аҳәоит адныҳәалараҿы. Иҭыҵит ажурнал «Алашара» аԥшьбатәи аномер. Апоезиа аҟәшаҿы ажурнал иануп апоетцәа Денис Чачхалиеи, Вахтанг Аԥҳазоуи, Анатоли Лагәлааи, Абзагә Аҟалӷьбеи, Сергеи Агындиеи, Мариана Џьапуаԥҳаи, Инал Гыцбеи ражәеинраалақәа. Апроза аҟәшаҿы ажурнал иануп ашәҟәыҩҩы Владимир Басариа ироман ҿыц «Алахьынҵа». Иара убасгьы аиҭага аҟәшаҿы ажурнал иануп адунеи аҿы еицырдыруа ашәҟәыҩҩы Андерсен иажәабжь «Ӡызлан». Уи аԥсшәахь еиҭеигеит Аԥсны жәлар рышәҟәыҩҩы Алықьса Гәыгәуа. Сынтәа ашәҟәыҩҩы Сергеи Кәыҵниа диижьҭеи 85 шықәса ҵит. Абри арыцхә аҳаҭыраз «Алашара» иакьыԥхьит ашәҟәыҩҩы иажәабжь «Мышктәи аԥсҭазаара». Иара убасгьы ажурнал апроза аҟәшаҿы иануп Сергеи Чаквитаӡеи Елеонора Кәаӷәаниаԥҳаи рҩымҭақәа. Ажурнал аҿы апублицистикеи акритикеи рыҟәшақәа рҿы аԥхьаҩ иԥылоит Баграт Шьынқәбеи Алықьса Гәыгәуеи, Алықьса Касланӡиеи, Руслан Қапбеи, Марина Тәанԥҳаи, Светлана Қәарсаиаԥҳаи рырҿиамҭақәа. Ажурнал «Алашара» аԥшьбатәи аномер иаарласны Аԥсны араионқәа зегьы рҿы инагахоит. Ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭаз амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа маҷк ашәшьы хылоит, ақәа леиӡом, уахынла 13-18, ҽынла 23-28 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, амшынӡы аҟәандара 24 градус. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны ҳаиқәшәоит «Амшеикәшара» аурыс ҭыжьымҭаҿы.